Isma. Hello, Ma. Good morning. Hey yo, what's up, guys? Good morning, I'm everyone. good. Morning Hello, good to morning, bro. bro. Okay, how is it going, guys? Very good. Very good. Very Very nice. good. Glad. Okay, sounds great. It will always Exciting. good, fine. Exciting. Exciting today, Sis Funky? Yups, Yes, that's great. Yes, because we will have exam. that's good. Oh, lovely. Okay, I love it. So sometimes when we want to face the exam, we feel so really nervous. But this time, yeah, you feel so excited. It's amazing anyway. Okay, great one, guys. So, well, everyone, we're going to start a class while waiting others. So, anyway, guys, in my place right now, it's gonna be like blackout over here. Okay. Kayaknya lagi mati lampu sih, guys. Hold Wow. on, guys. Bentar, guys. Asik, nggak jadi deh ujiannya. Oke, udah nyala. Alright, guys. Wow. Okay, guys, so we're going to start a class while waiting others. Kita mulai ya kelasnya sambil nunggu yang lain. Guys, good morning. Welcome back to our class again with Speaking Partner. We Your are Yes. best Speaking partner. partner. Okay. What's password? Thank you so much. You're so amazing. Guys, what day is today? today Friday. Friday It's a Friday. Friday is a blessing day. or exam day. That's an exam day. This is our second week, anyone. And special for today is our 10th week. So we just yeah, we are going to do our middle exam. It's a middle exam, yeah. Okay, so we need to do it. This time we have been learning English so far for about a week. Start from the first, we learn about introduction, we learn about food and culinary, natural disaster, and many things. And the last time we talk about weather and season. Okay, so this time we need to have middle exam. Okay, it's just speaking. And before we jump to the next and do our middle exam, I would like to ask you, maybe Sis Meta, how is the weather in your place right now? Alhamdulillah. In Bekasi today, especially this morning, is very shiny. Sunny. Oh, that's a Sunny. sunny day here. So actually, it's the same here in Surabaya, Sis Meta. The weather is Oh. sunny. That's a great. But maybe, Alhamdulillah. yeah, this evening or maybe afternoon that could be rainy. It's always every day, but I love it. That's nice. Thank you so much, Smita. Well, what about others one? Sis Uma, how is the weather in your place, Sis Uma? The weather is sunny in It's Medan. sunny. In Medan, it's sunny. Yes, Oh, that's great, Uma. So really nice. Okay, is it hot, Sis Uma, or just normal? normal. It's normal, not too hot though. All right, thank you so much, everyone. Okay, what about you, Sis Hida? How is the weather, Sis Hida, in your place? Sis Hida, gimana nih? How is the weather? It's hot. It's hot? Yeah. Oh my In god. Pekanbaru always hot. Pekanbaru always hot. Hey, was it rainy last night? Oh, No? I felt yeah under it. I didn't under the weather. You feel it under the weather. Oh, I'm so sorry to hear that. Okay, and anyway, last night was it Hmm? rainy or not? Oh, last night. Uh-uh. No. No. Oh, it's just sunny. So that's Yeah. why you feel so hot today. Yeah. Okay, that's alright. Pekanbaru, guys. Oh, really great. Thank you so much, Hida. Okay. Well, guys, anyway, Pekanbaru. This is week new. Okay. Well, guys, anyway, today we have a new one. And by the way, guys, today I want to make it a big breakout room. Okay, so one room will be available for like a 10. Jadi nanti tergantung ya, mungkin 3 grup atau 4 grup. Let's see the time first. Okay.
And also, we will do it one by one. And don't forget, you need to explain it one topic, not all the topics. Just one topic, okay? And you need to explain it in 2 minutes. That would be better. The minimum is 2 minutes, okay? Minimalnya, guys. And the maximum is a 5 minutes actually, but One, not 1 hour, bro. 1 hour. 1 hour. Okay, sampai besok pagi. Yes. All right. Okay. So we will Okay. do it one by one. And I think you have known the topic though, and I will try it again. The topic should be like this one. Look at that, case. Please choose among 3 topics and you tell to your friends. Tell about tips and trick learning English. You can choose it. Or describe about the perfect day according to you. It could be any perfect day. It's like your what case, like your holiday time or anything actually. The important was the perfect day according to you. Tell about the most useful transportation in your life. Melek. Bro Vicky mati lampu. Transjakarta. Bro Mami. Vicky. Right. Yes. Okay. So just one of them and explain it. It's like 2 minutes, something like that. Okay, 2 minutes. Okay, Profik, can I read? It's totally okay if you want to read. Teman-teman nggak apa-apa kalau mau membaca ya. It's no problem actually. But that would be better. You can just explain it everyone. Just speak. Langsung speak aja teman-teman. Gak jadi ujian. Bro Vicky Iya. ngelek. Mati lampu. Bro Vicky ngelek teman-teman terus. untuk lampu. pertama yang mau atau yang akan guys, teman-teman bisa dengar suara Bro Vicky gak guys? Halo. Bisa. Oh bisa ya? Hilang-hilang loh Bro Vicky, hilang-hilang. Hilang. Oh iya guys, sudah bad connection. Kalau sekarang sudah Lost your jelas atau picture. sekarang sudah Kirain jelas mati atau lampu ini nih? tadi. Iya Yes, guys, yes. biasanya habis mati Already. lampu. Ya, akhirnya Already internetnya good. belum kuat ya. Oh, that's great. Thank you so much. Okay, well guys, later I will choose one of you to do the first one or to do the exam the first one. Nanti Bro Vicky pilih salah satu untuk ujian pertama ya. Oke, kalau udah selesai, teman-teman tinggal pilih aja siapapun. Pokoknya selesai ujian, pilih teman gitu ya, sampai habis. Oke, kita nggak perlu kasih pertanyaan guys. You don't need to make it. It's totally fine. And then you can just, if you have finished your exam, all of you in that room, ya teman-teman langsung aja kalian nanti masuk ke sesi yang namanya just like normal one, atau kita bisa bilang ya sharing time gitu guys. Okay, Sorry, Bu that's it. Vicky. Ya Bro Komar. Maaf saya telat masuk kan. Ini Oh, kan it's milih okay, 3 bro. topik tentang yang diceritakan ke teman-teman. Tadi topiknya apa aja ya 3 itu yang bisa dipilih? Itu Mohon maaf ini telat Bro. masuk tadi. It's okay. Bro Vicky sudah kirim di grup kelas kemarin, bisa dicek ya. Sama kok Bro. Oke. Terima kasih. Pilih salah satu aja teman-teman ya. Oke. Well guys, the next everyone. Today I will make it the room. Kayaknya ada 4 room nih guys. Oke, biar nanti nggak terlalu lama ya. Oke, nanti ada 9 orangan nih guys satu room. Nanti ada beberapa juga yang masuk. Oke. I will choose the first one for doing this. The first room pertama nih guys ya. Oke. And I want to go with, hold on. We have like, what about sis Meta? Sis Meta, you are the first one in the first room. Okay, sis Meta, are you ready? Okay, You must insyaAllah be bro. ready. Thank Okay, that's you. good. Mas Wika. Teman-teman nanti boleh ya memilih laki-laki dulu karena hari Jumat, guys. Oke. Biasanya kayak Bu Komari kan mau khutbah hari ini. Kasihan nanti. Oke. Well, guys. Okay. And sis Meta is the first. Okay. And the second room. Okay. Nanti sis Meta kalau udah selesai langsung pilih aja ya. Okay. Siapapun temennya boleh. And then the second room. The first one is, I want to go with, what about sis? Okay. We
have this one guys. Ini ada sis nih guys ya. Sis Hida. Yes, Hida, you are the first one in the second room. Yes, Okay, Hida. Okay, good. The third room ketiga. The first one, that should be, what about sis? Oh, we have Bro Muhammad. Bro Muhammad, hello? You here? Yeah, I'm Yeah, here. Bro Muhammad, you are the first one in the third room. Oh Okay, my. that's Okay. good. That's nice, bro. Good luck. Okay, the fourth room. Okay, room keempat. The first one, we have like, what about sis? Oh, we have sis Yani. Sis Yani, you there? Sis Yani. Yeah. Yeah, you are the first one in the fourth room. Pertama di room keempat sis Yani ya. Boleh yang lain Okay. dulu. That's yes, you can do it sis Yani. Okay. Teman-teman, Rofik ulangi lagi. Room pertama nanti ada sis Meta yang pertama, room kedua nanti ada sis Hida, room ketiga ada Bro Muhammad. Oke, room keempat nanti ada sis Yani. Ingat kalau sudah Aduh, selesai teman-teman Bro, ya. Kenapa? interupsi. Aku pengennya lihat yang lain dulu, Bro. Why? Kenapa? Gak apa-apa. Kan sudah Bro Vicky kirimin nih. Oh, Ya, salah. you can just prepare it. Takut ada yang salah lah. Gak apa-apa. Pengen lihat yang Guys, lain. teman-teman. Gak apa-apa. Salah gak apa-apa, sis. It's no problem. Okay? We just learning, guys. Kita kan belajar. Salah gak apa-apa, sis Yani. Don't worry. Okay? You can do it, sis Yani. Just believe in yourself. Be brave. Okay? And you can explain it. Just talk. Okay? Teman-teman, siap ya? Langsung masuk, teman-teman. Oke, langsung masuk. And good luck. Oke? Teman-teman kasih timer sendiri ya. Oke, and you can just do it. Atau salah satu boleh yang ingin jadi timernya juga gak apa-apa. Kalau gak ada juga gak apa-apa. Yang penting teman-teman speech satu-satu. Oke? Nanti Bro Vicky masuk ke sana ya, teman-teman untuk mengontrol kalian. So, good luck and give your best. See you around. Yuk, langsung masuk guys. So all guys, welcome back to the main room. Thank you so much everyone for doing your exam. That was a great exam, great speech, talking about the topic that you choose. And that was really, really nice. Thank you so much everyone. You are killing it. You nailed it, guys. You have given your best and I do appreciate that everyone. Nice. Okay, the next I would like to give you the feedback is just make it overall in general the common mistake that you made when you had middle exam before. Look at that one everyone. Okay. Langsung aja teman-temannya. This time I want to highlight here is like the pronunciation. How do you say mendengarkan in English, guys? Mendengarkan itu apa sih, guys? Listening. Listen. Listening. Listen. Yeah, listen. Okay. Listening. Listen. Nih guys, listen. Bacanya ingat guys, T-nya nggak dibaca ya teman-teman. We Ya. cannot say listen. Ya, listen. Ya, Listening. T-nya itu ininya nggak dianggap ya guys ya. Ada tapi nggak dianggap gitu guys. So listen. Listen. Oke. Jadi artinya itu mendengarkan ya teman-teman, mendengar. Mendengar. Oke. Nah, here teman-teman bilang here. Oke, ini juga sama teman-teman. Oke. So, itu juga mendengarkan, tapi bedanya apa sih, guys? Bedanya kalau hold on, guys. Oke, here itu teman-teman itu juga mendengarkan ya, sama teman-teman. Oke. Tapi bedanya kalau here ini itu lebih ke teman-teman mendengarkan secara singkat saja gitu. Kalau listen itu teman-teman itu dengerin benar-benar seksama gitu, dengerin seksama gitu ya. Kalau here itu semisal ada orang lewat gitu, kita lagi jalan ada orang lewat ngomong, ya kita dengaran sekeblat aja gitu guys ya. Sebentar cepet gitu guys ya. So itu namanya here. Kalau kita benar-benar listen itu mendengarkan dengan sesama, kita dengarkan baik-baik, itu namanya listen. Ya itu bedanya teman-teman ya. Oke. Ini guys juga mendengarkan sama, mendengar artinya pun sama. Oke, and don't forget this is listen. Cara penggunaannya juga sama. Listen itu lebih mendengarkan secara jelas, teman-teman perhatikan penuh.
Kalau hear cuma mendengarkan sekelebat aja, atau cepat atau mungkin cepat aja teman-teman ya, tidak terlalu memperhatikan baik-baik. Gitu. Itu adalah listen. Dan hear. And the next part we have ini guys. This is tips the pronunciation. If you want to say, teman-teman ada sebuah kata, apapun katanya, in English ketemu ada D sama U, like you want to say during. What is the meaning of during, guys? During itu apa sih guys artinya? Selama. Selama. Iya. During itu artinya selama, teman-teman. The best pronunciation that should be like during, kayak ini guys. During. Gitu teman-teman. Nah, ketika teman-teman ketemu ada kayak gini, D and U, teman-teman pengucapan soalnya kayak ju gitu. During. Pendidikan apa pendidikan guys? Education. Ya, education. Itu lebih paling tepat teman-teman. Education. Ya, it sounds more natural than just education. Education. During. Gitu guys. Oke. Lulus graduation. Nah, kayak gitu daripada graduation. Education. Just say during education, graduation. Itu guys ya. It's just about a sound, sounds in pronunciation. Itu teman-teman. Okay, at the next part we have like this one. If you still remember in the class previously, Bro Vicky pernah jelasin cara cepat teman-teman memahami tenses, khususnya 5 tenses yang wajib teman-teman bisa. Masih pada ingat teman-teman? Oke. Nah, look at that one. Bro Vicky kasih contoh lagi. Kita pakai biar kita nggak keliru ya. Just like about the grammar. Cara merangkai kata kalimat positif teman-teman. Kalimat positif aja ya. Ada 5 tenses yang wajib teman-teman bisa. Ada simple present, present continuous, present perfect, sama present perfect ya, simple past dan simple future. Nah, simple present teman-teman mau bilang pakai ini aja nih, pakai makan aja deh biar enak. Kamu makan nasi, berarti gimana? You hari ini, setiap hari. You eat rice every day. Every day. Itu simple present. Kegiatan sehari-hari, fakta, kenyataan, atau daily, regular activity itu pakainya adalah simple present. Tesis pertama. Nah, tesis kedua, kalau teman-teman mau bilang sedang, pokoknya ada sedang, aktivitasnya sedang berlangsung, itu teman-teman menggunakan present continuous. Continuous. Berarti kamu sedang makan nasi sekarang, gimana bilangnya? You are eating. Iya, eating. Ada verb ing-nya. Eating rice. Sekarang, now. You are eating rice now. Nah, teman-teman mau bilang sudah, belum ya. Khususnya sudah, itu sudah dan kalimat positif ya. Teman-teman menggunakan present perfect. Itu tensi ketiga. So, you can just say, kamu sudah makan nasi gimana? You have eaten. Rice. You have eaten rice gitu. Nah, kalau teman-teman mau bilang kayak gini, guys. Simple past, lampau. Lampau udah selesai ya. Benar-benar sudah selesai. Gak ada keterkaitan sama kejadian, peristiwa, apapun saat ini. Udah itunya selesai, finish gitu guys ya. Kamu makan nasi kemarin. Berarti gimana guys? You ate rice yesterday. Ya, yesterday. You ate rice yesterday. Lampau. Kalau teman-teman mau bilang rencana, jadi peristiwa atau kejadian itu akan terjadi. Ada kata akan, kan ke depan tuh guys, future. Past, bacanya atau tesisnya simple future. Teman-teman bilangnya gimana? Kamu akan makan nasi besok? You will eat rice tomorrow. Yeah, eat rice tomorrow. That's it everyone. Ini cara paling cepat untuk merangkai kata. Tandanya kayak ini kalimat positif saja teman-teman ya. Kita kalau present perfect ingat-ingat aja pakai verb 1. Verb 1. Kalau mau bilang sedang pakainya
Eating. Ya, guys. Dan jangan sampai lupa di sini guys ada yang namanya to be. To be-nya is, am, are ya, tergantung subjeknya. Habis itu teman-teman mau dibuat kalimat present perfect bilang sudah, pasti diikuti sama verb 3. Itu pasti guys. Dan Verb have. 3. Dan juga jangan lupa auxiliary-nya juga yaitu have atau has. Ya. Nah, di kalimat simple past yang telah terjadi udah lampau intinya teman-teman menggunakan verb 2. Kata kerja bentuk kedua. Kalau teman-teman mau buat kalimat present future, present ya, present simple future bukan present future, simple future akan datang, rencana intinya. Teman-teman boleh pakai verb 1 dan jangan lupa ada auxiliary will. Iya, jangan sampai lupa. Teman-teman ya. Oke. Ini cara paling mudah untuk mengingat atau merangkai kata. Oke. Cara praktisnya gimana? Dengan learning by doing. Tenses biar kita itu terbiasa, itu biar kita nggak selalu menghafalin rumus saja kayak matematika aja guys. Nanti pusing nih. Oke. Ya teman-teman, learning by doing. Learning by doing itu paling cepat untuk belajar membiasakan tenses merangkai kata. Kegiatan aktivitas teman-teman nih, ya udah pakai simple present. Kita sedang ngapain nih guys? Kita sedang belajar bahasa Inggris nih. Kita sedang belajar bahasa Inggris. Berarti gimana bilangnya guys bahasa Inggrisnya? We We are are learning learning English. We are English. studying English. Nah, sesuai kontrak yang dilakukan kita kan, teman-teman tadi lagi sarapan nih. Sarapan seblak ya. Pagi udah nyeblak gitu guys. Oke. So, saya makan seblak. Nah, gimana You- tadi nih? You ate I- seblak. Saya sudah makan seblak guys. Sudah makan seblak. I have Eaten seblak. seblak gitu. Oke guys ya. Sekarang masih kenyang nih habis makan seblak tadi gitu. Kalau kemarin nih teman-teman mau jelasin pokoknya udah lampau atau mungkin mau jelasin kejadian kemarin. Kemarin saya pergi ke pasar. Saya pergi ke pasar kemarin gimana? I went to ya to the traditional market yesterday. Itu. Hari ini saya akan ini guys akan pergi ke mall hari ini, oke? Berarti gimana? Nanti nih. I will go to the mall. I will go to the mall later. Gitu boleh. Ya guys, atau tomorrow besok weekend ya. So I will go to the mall tomorrow. Gitu boleh. Jadi learning by doing apa yang kalian katakan itu guys, langsung dibuat kalimat itu supaya permudah kita merangkai kata, membiasakan membuat kalimat. Ya guys, thinking in English. Biar kita nggak selalu translate aja di otak kita guys. Biasanya kayak gitu teman-teman. Kita mau ngomong pasti translate dulu arahnya. Baru di keluarnya kita translate dulu di otak, di pikiran, nanti keluarnya baru bahasa Inggris. Ya, semua seperti itu guys. Apapun belajar bahasa pasti tetap seperti itu. Nah, membiasakan biar kita nggak ini guys tidak mentranslate, apalagi nanti jatuhnya kalau selalu translate itu nanti jatuhnya translate satu-satu, satu per kata gitu. Jadi itu tidak boleh di dalam bahasa Inggris. So that's why kita thinking in English. Caranya gimana? Yaitu guys, make it English like your habits. Jadi learning by doing itu guys ya. Itu cara cepat untuk kita terbiasa thinking in English. Itu guys ya, everyone. That's why. Ini kalimat verbal sentence teman-teman. Kalau kalimat nominal sentence beda ya, teman-teman. Verbal ada verb-nya. Gitu guys. Okay, and overall today you are so good everyone. Okay, so just keep practicing. Teman-teman, use your English. Only that guys. Use your English, dipakai bahasa Inggrisnya. Boleh ke Discord, boleh ke platform apapun. Yang suka join itu guys, live TikTok itu kan banyak ya. TikTok itu yang buka praktis bahasa Inggris. Boleh, teman-teman. It's okay. Mereka nggak bakal ngejudge kita kok. Karena semuanya belajar di sana. It's okay. Just be brave. Be brave to speak. Be brave. Nanti hasil dari berani itu membuat confident kalian. Kalau udah masuk confident, teman-teman pasti enak nanti guys. Oke, pede. Kalian mau ngomong terus. Mau ngomong nggak ragu. Salah nggak apa-apa ya. Penting kan belajar. Yang mana belajar salah is no problem. We can learn from our mistake.
Oke, tapi jangan salah terus di itu berarti kita nggak belajar dari kesalahan, guys. Oke, guys, meskipun teman-teman dalam speaking itu kan kamu paham, saya paham, aman ya, guys ya. Tapi kita kan belajar untuk lebih baik dan paling bagus ya udah sesuai standarnya aja. Sudah pergi. Gitu. Oke, guys ya. I Nggak think that's tahu. gonna be enough for this time, everyone. The feedback. Okay, so this is our topic. Dan tadi ada, bentar guys, nearly dengan almost, bro. Nearly nearly itu, so actually sis, itu hampir sama ya. Almost itu lebih ke hampir gitu sis. Almost, our class is almost done. Kelas kita itu hampir selesai, sis Mauliana. Nah, almost. Kalau nearly itu dekat-dekat ini gitu guys. Nearly time, konteksnya juga sama. Almost sama nearly itu guys. Tapi nearly itu artinya lebih ke dekat-dekat ini. Nearly time, I will gitu sis Mauliana. Oke, sis Mauliana? Got it? Thank you, Kalau bro. mau bilang hampir lebih ke almost gitu sis Mauliana. Oke. Okay. When listen used to in sentence, listen to. Benar sis Nani. Listen itu harus diikuti to. Listen to gak boleh ya. Saya mendengarkan lagu, I listen song, harus ada to-nya. Listen to the song. Kayak go to. Saya pergi, go pasti ada to-nya, guys. Go to. Ada beberapa verb kata kerja yang ada pasangannya gitu. Ada pasangannya kayak listen to, go to, dan sebagainya. Listen Okay? me or listen to me? Listen to me, bukan listen me. Okay, the common mistake is listen me. Listen to me. You can just listen to me, guys. Itu paling tepat. Listen harus diikuti to, gitu ya. Habis listen to, gitu guys. Karena dengar kepada, gitu guys ya. Dengar ke siapa, gitu. Oke? Good job sis Nani. Bro Fik, demam ama sama seblak. Iya sih guys. Sebenarnya Bro Fik juga gak doyan seblak sih. Okay. Wow, so you can just say it. Oh yes, it's Yuli. How did you know that? Oh my God. Okay. Alright. Okay. Bro, Ya, betul guys. Bro, kalau yesterday dulu baru bilang sentence-nya masih bisa. Yesterday. Oh boleh. It's Yuli. Itu terserah. Jadi teman-teman, untuk time signal, kata ini guys ya, time signal atau kata keterangan waktu itu, waktunya itu, penanda waktu, itu boleh dipakai, boleh juga enggak sebenarnya guys. Dipakai karena untuk biar kita membedakan aja kalau ini tuh sesuai tensisnya masing-masing gitu. Kalau kita sudah terbiasa ya nggak perlu. Kayak kita ngomong bahasa Indonesia. Saya ketemu kamu, saya akan ketemu kamu nih nanti. Gitu guys ya. Saya akan ketemu kamu nih, akan. Pasti kota udah tahu, pasti nanti gitu. Gitu ya guys ya. Nah, saya makan nasi, nggak harus pakai every day. Udah tahu orang kita itu makan nasi setiap hari guys ya. I eat rice gitu aja boleh. Tapi untuk penegasan kalau ini loh biar kita terbiasa membedakan biar nggak keliru. Boleh. Dan penempatannya sis Juli boleh di akhir, boleh di depan. Kayak yesterday I ate rice. Boleh. Tapi ada komanya ya. Yesterday, I ate. Salah penulisan. Atau I ate rice yesterday juga boleh. Itu sis Juli. Bebas itu penggunaannya. Oke. Okay? Untuk time ya, waktu ya. This one. Okay, and what do you do? Dan what you are job apa sis Eca? Oh, what do you do ini mau ini ya? Sis Eca mau tanya apa sis Eca? Tanyain kamu lagi ngapain atau what is kan your job? misalnya kita kenalan, bro. Ini, what's your name? Mau tanya pekerjaan? Iya, lebih baik mana? What do you do or what's your job? What is gak dua-duanya. Oke, makanya you can say ini pelajaran kemarin sis. Oke, boleh pakai ini. You can say what are you living? Itu juga boleh atau pelajaran kita kemarin kita pasti ingat teman-teman. Oke. What do you do for living? What do you do for living juga boleh. Where are you living juga boleh. Where, but biasanya dipakai itu lebih what do you do for living gitu guys ya. Sis Eca pakai itu lebih baik. What do you do ada for living gitu. Kalau what is your job ya sis Eca bukan what are. What is your job juga boleh guys. Sis Meta, what is your job? Tanya ke pekerjaan itu boleh. Tapi akan lebih baik biar natural ya guys ya. Biar gak itu aja boleh teman-teman. As a native they will say what do you do for living guys. Gitu akan lebih baik. Oke sis Eca? Itu ya. Oke, bro. Alright. Bro. Bentar guys.
Bro Vicky baca dulu pertanyaan di sini ya. Oke, Oh. nanti aku tanya. Biar urut, guys. Guys, bagaimana cara membedakan aks bertanya dan aks dalam verb melihat? Melihat Sis Umi, melihat itu pakai ask ya. Action gimana Sis Umi? Sis Umi Novi ya? Ya bro, Si. aku baca regular verb itu, aks itu artinya melihat di regular verb. Oh, aks itu lebih ke teman-teman ini ya, ngomong gitu loh guys, oke? Bertanya ya guys ya, as itu. Kalau mau bilang melihat itu pakainya apa guys? You can just say see, bukan as ya, see. See ya guys ya, see itu melihat secara normal ya guys ya, see. Kalau teman-teman look at itu berarti Look at me. ya, look at itu lebih ke melihat dengan seksama, kita memperhatikan gitu. Kalau watch itu melihat dengan lama banget tuh guys. Kayak menonton kontesnya. Nonton kan 2 jam, 3 jam itu pakainya watch bukan see. I see the movie, I look at the movie. No, pakai watch. Gitu guys ya. Kalau kita belajar pelajaran lihat aja memperhatikan itu look at. Kalau cuma lihat sekelebat aja itu ya see, gitu ya. Untuk bilang melihat. Oke, Sis Uma? Ya. So kalau as itu bertanya lebih tepatnya. Oke, untuk bilang as. Itu ya. Oke. So guys, the next part we have the other one. Bentar guys. I'm is not studying English. I'm ini Sis Nur Hayati. Kalau udah ada am, kita nggak perlu pakai is ya. Oke, harus pilih salah satu Sis. Pakai am, is atau are. I am is not nggak boleh. I am not studying English. Kenapa pakai am? Karena subjeknya I. I am, you are, we are, she is kayak gitu. Oke, Sis Nur, ya. Dipilih salah satu to be-nya. Oke. And hold on. Kirain beneran oke. That was oke. Are you studying English? Bener. Ya, Sis Hayati. Are you studying English? Pertanyaan. Apakah kamu sedang belajar bahasa Inggris? So, that's one. Kalau do you study English? Itu baru benar Sis Meta. Do you study? Berarti simple present. Do you study English? Itu. Kalau pakai verb ing, studying harus menggunakan present continuous. Pakainya to be is are. Itu ya. Oke guys, I think so. Do you study English? Simple present. Apakah kamu belajar bahasa Inggris? Kalau are you studying English? Apakah kamu sedang? Nah, pokoknya mau bilang sedang pakainya to be verb ing. Gitu guys. Oke, guys, apakah ada pertanyaan lagi teman-teman? Bro. Ya, silakan guys. Siapa tadi? Me, Nani. Iya, come on, Sis Nani. Could you give me one example for tension use had? Because I'm confused. You had? Had. Okay. And have. That's good. Can Next give question. me one sentence? Sure. Okay. Look at this, Have everyone. and Jadi have. teman-teman have atau has itu menjadi 3 jenis teman-teman. Ya. Yang pertama jenisnya apa guys? Kata kerja. Kata kerja. Ya guys ya. Yang kedua auxiliary. Yang ketiga menjadi modal nanti gitu guys. Nah, yang have has menjadi verb kata kerja. Verb kata kerja itu artinya apa guys? Mempunyai. Mempunyai atau memiliki. Contohnya I have a book. Itu sis. She has a book. Itu verb. Nah, yang kedua itu sebagai auxiliary. Auxiliary itu apa guys? Kata Bantu. Kata bantu. Jadi menjadi kata bantu guys di sini. Itu di present perfect nih. Saya sudah makan ini guys. Kamu sudah makan. You have eaten rice. Have di situ sebagai auxiliary kata bantu sis. Itu. Yang kedua sebagai modal verb. Modal verb. Yang berarti contohnya kayak have to. Modal verb keseyam ya teman-teman. Modal yang konteksnya lebih ke seyam sebenarnya. Similar expression of modal. Kita belajar minggu depan ya ini teman-teman. Oke. Have to. Have to. Artinya harus. Saya harus pergi. I have to go.
Dia perempuan harus pergi. She has to go. Gitu. Oke? Sis Nani? Gitu ya Head-nya di penggunaannya. mana, bro? Kalau Head. had, nah kalau had itu verb 3, verb 2 dan 3 dari have. Have atau has itu verb 1, verb 2-nya itu had, verb 3-nya itu had. Gitu. Semisal nih, Sis Nani mau bilang gini, saya sudah mempunyai buku. Present perfect, berarti bilangnya gimana? I have had a book. Oh. I have pertama ini adalah auxiliary, kata bantu. Had kedua ini adalah kata kerja, bentuk ketiganya. I have had a book. Gitu. Kalau simple past, saya punya buku kemarin. I had a book yesterday. Gitu. Oke, Sinani? Oke, bro. Banyak. Oke. Mudah-mudahan Good job. mengerti. Nice one. Oke, langsung dipakai aja, Sis. Ada lagi, Iya. guys? Satu pertanyaan lagi, guys. Hari Bro, Jumat aku nih. mau nanya, bro. Ya, silakan. Kalau aku pernah dengar, bro, waktu SMA dulu ada guru ngajarin Gimana? I had a flu shot. Itu apa, bro? Oh iya, boleh. I had itu juga ada, tapi tensinya beda. Itu tensinya menjadi past perfect, Sis. Past perfect ya. Beda lagi itu, guys ya. Kita belum pernah belajar itu ya. Itu tenses ke-8, teman-teman. Karena ada 16 tenses tuh. I had. Pokoknya had diikuti verb 3. Kita akan belajarnya next level sih, guys. Itu level selanjutnya ya. I had diikuti verb 3. Verb 3, guys. Ya. Tapi I had eaten. Apa gitu, guys ya. Kalau saya punya buku ya I had a book. Gitu. Tapi ada kalimat seterusnya yaitu teman-teman. Oke. Itu transisnya itu past perfect, sis. Itu juga ada kok. Oke. Ikuti verb 3. Bin itu ya, bro, sama keterangan anak-anak itu. Oh, Nanti beda. Yang had ini beda. Itu tetap verbal ya, teman-teman. Oke? Sudah Hayati? Oke, sudah beta ya. Oke, bro. Thank Okay, you. sure. That's good. Okay, guys, Bro, I think Jumatan, bro. I think that's gonna be enough for today, teman-teman ya. Kita ketemu lagi minggu depan, guys ya. Next week we have the new topic. Udah minggu ketiga, kita berpikir tambahi kayak belajar seom. Di kelas sebelumnya kan kita belajar modal verb, teman-teman ya. Kayak can, could. Nah, teman-teman gimana cara bilangnya? Kamu harus bisa berbicara bahasa Inggris. Apakah you must can speak English? Kan tidak boleh, ya guys ya. So that's why you have to, you should know. So kita akan belajar minggu depan itu, guys, cara merangkai kata ketika ada dua modal itu kayak gimana. So don't miss the class next week, everyone ya. Minggu depan juga kita akan ada listening, guys. So don't miss it. Thank you for coming, everyone. Happy weekend, happy holiday, happy family time, guys. And before we end kata-kata hari ini, yuk, siapa yang mau kasih kata-kata hari ini, guys? Miss Mauliana. Scan. Miss Mauliana siap? Oke. 1, 2, 3, go. Kata-kata hari ini, Sis Mauliana. Success doesn't come from what you do socially, but from what you do consistently. Oh, what's the meaning, Sis Mauliana? Kesuksesan datang bukan dari apa yang kamu lakukan sesekali, tapi dari apa yang kamu lakukan secara konsisten. Wow, I love that word. Lovely word. That's good. Thank you. Nice. Oh, Okay, thank you, masuk. sis. Sis Mauliana, menyala Sis Mauliana. Mauliana. Okay, that's Keep good, on guys ya. fire, Sis Keep on Maulana. fire. That's good. Thank you, sis. Okay. Vicky. Well, guys, this is ya guys ya. Be consistent. Konsisten itu penting banget ya guys ya. Oke. Apalagi ketika mencintaimu nggak konsisten. Hah? Ya guys ya. Iya. Oke, guys. Apapun harus konsisten ya. Mulai jomblonya. Mulai Okay, guys. Thank you so much, everyone. Thank The you, last bro. I say, Thank speaking you, partner. bro. We We are the best. The best partner. What's password? Smile, smile, Wow. smile. Bye-bye, guys. See you next Thank week. you, Happy bro. weekend. Thank you, See you. sis. Bye. Bye.